A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Kullu ta'ami kana halal li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsi min qabli an tunzala at-taurah. Qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum shadiqin. Faman iftara 'ala Allahil kadhiba min ba'di dzalika fa ulaika humudz dzalimun. Qul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fi ayatin bayyinatin maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminah. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa ma taf'alu min khairin wa man ghafara fa innallaha ghaniyyun 'anil alamin. Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillahi wa huwa syahidun ala ma ta'malun. Qul ya ahlal kitabi lima tasadduna an sabilillahi man amana tabakunaha iwaja wa antum syuhada wa ma Allahu ghafilin amma ta'malun. Ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u fariqam minal ladzina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fiikum rasuluh wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratim mustaqim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa dzkuru nikmatallahi 'alaikum id kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala syafaa hufratin minan nari fadhkurullaha fa'anqadhakum minha kadzalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wal takum minkum ummatin yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa la takunu kalladzina tafarraqu wahtalafu ba'da iman min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adzabun alim. Yauma tabyaddu wa taswaddu wujuh. Yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Wa ammal ladzina aswaddat wujuhum akfartum ba'da imanikum fadhuqul adzaba bima kuntum takfurun. Wa ammal ladzina yaddat wujuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq wa ma Allahu yuridu dzulman lil alamin. Sadaqallahul azim.